Horas halak Batak. Kembali lagi kita di channel Budaya Batak Milenial. Kali ini kita akan membahas materi bagaimana mandok hata dari organisasi, mewakili organisasi pada saat pernah pesta pernikahan. Bisa dari organisasi kemasyarakatan, bisa dari organisasi sosial, dan juga bisa organisasi-organisasi yang kita ikuti. Berikut hatanya. Gokhon sipaimaon, joujou sialusan. Di hamu bona ni hasuhuton. Dison jongjong do hami dongan saorganisasimuna. I ma di na mangadopi gokhon dohot joujoumuna tu organisasinta. Di ulaon sadari on na manjalo pasupasu parbagason ma dongan saorganisasinami di apala tingki on sian bagas joro ni Tuhanta i marhite naposona. Di hamu hasuhuton bolon, andorang so hutarishon hami saotik hata sian organisasinta i, jumolo mandok mauliate ma hita tu Tuhan Debata. Di pasupasu dohot di holong ni rohana, dilehon do hahipason di hami na mandapothon hamu, hahipason di hamu na hudapothon hami di ulaonta sadari on. Tahalashon, tahamauliatehon ma i marhite pujipujian tu Amanta na martua Debata. Di hamu dongannami saorganisasi, adong do hata ni natuatua na mandok, dongan do tonditondi. I ma na hupatudu hami di apala tingki on. Na satondi do hita sapangkilalaan di organisasi nang di angka ulaonta siganup ari. Hupatudu hami ma i marhite hajongjongannami di apala tingki on. Sian organisasinta mangido marsomba tu Amanta na martua Debata tu joloan ni ari on, di na mamungka parsaripeon hamu di apala tingki on. Dilehon Tuhan ma di hamu hahipason, hasadaon ni roha laho mambangun rumah tanggamuna on. Mangido martangiang hami anggiat keluarga sitiruon, keluarga siboan dame, keluarga siboan sangap di keluarga besarmuna. Jala keluarga siboan dame ma tutu hamu di tongatonga ni keluarga, masyarakat, tarlumobi ma di adopan ni Tuhan Debata. I ma hajongjongannami, i ma pangidoannami, i ma sombanami tu Amanta na martua Debata, asa disahaphon i di hamu tu angka tingki na naeng ro. Di dongannami saorganisasi, songon na somal na tapatupa di anggaran dasar, anggaran rumah tangganta i, dipatupa organisasi do saotik songon sosialnami di hamu. Otik so sadia pe i, songon dokkon ni ompunta jolojolo tubu, tintin tinopa baen golang pangarahutna. Otik so sadia na hupasahat hami, sai godang ma pinasuna. Asi ma tutu roha ni Tuhan di langkanami angka donganmu saorganisasi di apala tingki on, dipahophon ma i di tongatonga ni keluargamuna. Asa husaursauri ma songon dokkon ni ompunta sijolojolo tubu, asa eme sitamba tua ninna parlinggoman ni dengke na momok. Tuhan Debata ma silehon tua, luhut ma keluarga borumuna on diparorot. Pir pongki, bahulbahul ninna pansalongan. Pir ma tondimu, parmurumu do keluargamuna on, nujunuju ma angka pangomoan. Tubu tambinsu di toru ni pinasa. Tu joloan ni ari on, Tubu ma di hamu anak na bisuk dohot boru na uli basa. Tangkas ni arirang peak di tonga ni onan. Tongka ma hamu padaodao, jala tongka ma marsirang, tondimuna tutu masigomgoman. Sahat, sahat ni solu, sahat ma tu bontean. Nunga hupasahat hami hata na uli, hata na denggan di hamu dongannami di apala tingki on. Tuhanta ma na pasahathon pasupasuna, jala sahat horas, salat hamu sahat tu panggabean. I ma tutu. Amang parmusiknami, naeng ro hami mangaliathon, mangido tangiang asa liat parhorasan, liat hagabeon di dongannami saorganisasi di apala tingki on. Bahen ma di hami gondang liat i, laos padomu ma tu sitiotio sahat tu hasahatan i. Nanti kita masuk berikan kado. I ma tutu. Itulah sepatah sedikit hata dari organisasi, mewakili organisasi, baik sebagai contoh organisasi Pemuda Pancasila, organisasi IPK, organisasi gereja, organisasi masyarakat yang lain, atau yang sekarang PBB, Pemuda Batak Bersatu, atau organisasi yang lain, bisa digunakan kata-kata ini pada acara adat Batak, pesta adat Batak. Mudah-mudahan teman-teman bisa merasakan lapangan. Selamat mencoba. Horas halak Batak.